وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس عدد ما وسعه علم الله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس عدد ما وسعه علم الله. بسم الله ما شاء الله، بسم الله ما شاء الله، بسم الله ما شاء الله، وما لم يشأ لم يكن، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا، علمنا منه ما جهلنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار، واجعله لنا حجة يا رب العالمين. اللهم افتح لنا فتوح العارفين، وارزقنا فهم النبيين، واجعلنا من عبادك الصالحين والمتقين يا رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قال مصنف رحمه الله تعالى: نفعنا الله بعلومه وبكتابه في الدارين، اللهم آمين يا رب العالمين. وبعد، قال: wahai, alangkah beruntungnya kamu jika kamu mengikuti al-haq dan mencintainya. Sebaliknya, alangkah celakanya kamu mengakui bahawa kamu mencintai Allah. Tahukah kamu bahawa untuk mencintai Allah itu diperlukan beberapa syarat yang mesti dipenuhi. Sebahagian daripada syarat-syarat cinta kepadanya itu ialah mentaatinya serta tidak merasa tenang di sisi selain daripadanya, merasa tentram bersamanya serta tidak merasa keberatan untuk tetap bersamanya. Apabila cinta kepada Allah itu benar-benar telah mantap dan terhunjam ke dalam hati hambanya, maka hambanya itu akan merasa tentram bersamanya dan membenci segala sesuatu yang boleh melalaikan hati dan jiwa daripadanya. Oleh itu, bertaubatlah kamu daripada pengakuanmu yang bohong itu. Kerana semuanya itu tidak mungkin diperolehi dengan khayalan, angan-angan, dusta, munafik, atau dengan sikap kepura-puraan. Bertaubatlah kamu dan tetaplah kamu dalam taubatmu itu. Ketaubatanmu tidak sama dengan bagaimana engkau mengukuhkan taubat itu. Demikian juga dengan penipuan yang engkau lakukan. Tidaklah sama dengan perbuatan yang engkau anggap dapat mengukuhkan pembohongan itu, serta apa-apa yang menjadi buah penipuan tersebut. Al-Sayyid Syekh Abdul Qadir Jailani berkata, tetaplah engkau untuk sentiasa redha dengan Allah. Dalam keadaan petaka atau sengsara, dalam keadaan miskin atau kaya, dalam keadaan kesusahan atau kesenangan, dalam keadaan sihat atau sakit, dalam keadaan baik
atau buruk. Ketika memperolehi yang engkau kehendaki atau tidak. Aku tidak tahu ubat apa yang sesuai untukmu, selain daripada menyerahkan diri sepenuhnya kepada Allah Al-Haq. Jika dia menetapkan sesuatu yang merugikan kamu, janganlah kamu merasa benci kepadanya. Jangan pula kamu menjauhkan diri daripadanya. Serta jangan pula kamu mengadukan hal yang menimpa dirimu itu kepada selainnya. Kerana semuanya itu akan menambah ujian dan cobaan terhadap dirimu. Oleh itu, hendaknya engkau tenang berada di hadapannya. Lihatlah apa yang dilakukannya terhadap kamu dan untuk kamu. Maka berbahagialah kamu dengan perubahan dan penukaran yang dilakukan terhadapmu itu. Jika kamu bersamanya dengan jalan seperti ini, maka sudah pasti dia akan menukar kegelisahanmu dengan ketenangan dan jiwamu akan tenteram dalam mentauhidkannya. Ya Allah, jadikanlah kami bersama orang-orang yang berada di sisimu dan bersamamu. Dan Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Ya Tuhan kami, berilah kami kebaikan di dunia dan kebaikan di akhirat, serta peliharalah kami daripada siksaan api neraka. Al-Baqarah 201. Kemudian kata musannif majlis kelima. Okey. Alhamdulillah, kita banyakkan tinggi syukur kepada Allah SWT. Kerana pada malam yang berbahagia ini, sekali lagi kita dapat kumpul berhimpun meneruskan pengajian kita secara mingguan merujuk kepada kitab Al-Fathur Rabbani karya Maulana Syekh Abdul Qadir Jailani rahimahullah ta'ala. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa ta'ala melimpahkan rahmat kepada kita dengan barakahnya Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dengan barakah juga para awliya-Nya, para ilmu mereka mudah-mudahan mengalir kepada kita untuk memahami hal-hal yang terkait dengan kerohanian. Kerana hal-hal yang terkait dengan kerohanian itu dianggap sebagai sulit, dianggap sebagai susah, dianggap sebagai payah. Kerana tidak nampak dengan mata. Ya. Kerana tidak nampak dengan mata, tetapi ya, dapat dirasa. Itu kata sebahagiannya. Manakala sebahagian yang lain katanya nampak dengan akal, nampak dengan hati. Jadi hal yang sabit nampak dengan akal dengan hati itu dianggap sebagai susah oleh kebanyakan para ulama kita, para ulama yang membincangkan tentang kerohanian. Kenapa? Karena perlu dibentuk, perlu dididik, ya, perlu diriadahkan, itu istilahnya kan, perlu diriadahkan, latih untuk sampai kepada keadaan-keadaan yang menampakkan kita dengan tujuan kerohanian itu sendiri. Ya. Jadi mudah-mudahan, amin ya rabbal alamin, mudah-mudahan mengalirlah keberkahan-keberkahan yang kita sebutkan tadi kepada kita. Dan berdasarkan kepada kitab ini, kita masih lagi membincangkan majlis keempat. Majlis keempat berkaitan dengan segera mencapai pintu taubat pada topik ini disebutkannya. Dengan maksud kita yang lebih dalam, dengan maksud yang lebih luas, dengan maksud yang lebih seni, kita maknakan dengan kunci hubungan
kunci dan pintu kepada hubungan dengan Allah Subhanahu wa taala. Ya, nah itu yang telah kita maknakan. Jadi secara mudahnya taubat itu merupakan kunci. Taubat itu merupakan pintu yang menghubungkan kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Mau jelas ya? Okey. Jika kita tidak ada hubungan, tidak bermakna, perhubungan kita tidak bermakna, gitu kan? Nah, perhubungan menjadi bermakna, menjadi berfaedah apabila kita mempunyai hubungan. Nah, demikianlah dikiaskan dengan Allah Subhanahu wa taala. Hubungan menjadi bermakna dengan Allah apabila kita, perhubungan menjadi bermakna apabila kita mempunyai hubungan. Okay? Dan pintu kepada hubungan itu adalah taubat. Kunci kepada hubungan itu adalah taubat. Nah itu. Jadi pada sisi orang-orang kerohanian menampakkan betapa pentingnya taubat itu. Nah tadi Walid sempat meneliti kitab lain, nama kitabnya Al-Lummah. Ya. Musannifnya adalah Syekh Ahmad Dahlan Tijani. Nah, dia mengatakan bahawa kenapa, dalam perbincangan kitabnya, kenapa taubat itu menjadi kunci, kenapa taubat itu menjadi pintu dalam hubungan dengan Allah SWT. Nah jawabnya, kerana taubat itu mempunyai nilai sedar diri yang paling tinggi. Baru faham betul mah. Taubat itu mempunyai nilai sedar diri. Dan kita belajar saja. 4 prosesnya. Ilmu, sedar diri, Allah terima diri, sempurna hubungan dengan Allah SWT. Ini kan prosesnya. Nah, nilai sedar diri yang tinggi berada di taubat. Ini bermaksud apabila kita berada di taubat, nah kita sudah berada di pintu Allah menerima diri kita. Nah itu maksudnya. Masya Allah. Alhamdulillah Allah menggabungkan kita dengan pengetahuan-pengetahuan yang lebih luas. Nah kita nampak begitu rupanya. Okey. Mudah-mudahan kita menghabiskan bab ini sudah, majlis ini sudah. Mudah-mudahan kita pun sampai kepada taubat yang benar, taubat yang hak, taubat yang sidq wal ikhlas. Ya, taubat yang memenuhi makna rohaniyah dan makna jasmaniyah. Taubat yang memenuhi makna rohaniyah, nah kita sebut sudah, sedar diri. Taubat yang memenuhi makna jasmaniyah, nah kita melontarkan apa yang disebut sebagai kata-kata, doa-doa dan sebagainya, memohon keampunan Allah Subhanahu wa taala. Kan? Nah, tidak memberi makna kita melontarkan kata memohon keampunan Allah Subhanahu wa taala tanpa kita sedar diri. Nah, itu hal yang sangat mustahab, sangat mendasar untuk kita faham. Okey. Jadi panjang lebar sudah kita bercakap tentang hal yang terkait dengan taubat ini, yang pada kesimpulan umumnya adalah musannif menerangkan, mengajar kita, membimbing kita supaya kita sampai kepada makna taubat yang betul, ya, makna taubat yang benar. Jadi apapun sisi pandang, apapun sisi perbincangannya, apapun sisi penjelasannya di majlis ini ataupun di dalam tajuk ini, nah, semuanya terkait dengan bagaimana untuk menyampaikan kita kepada taubat yang benar, taubat yang betul, ataupun dalam istilah kita taubat yang berdasarkan kepada sidq wal ikhlas. Nah itu. Jadi dengan sendirinya memahamkan kepada kita ada juga taubat yang tidak betul, ada juga taubat yang tidak benar. Nah ini hal yang dapat difahami oleh kita secara umum. Dengan yang kemudian kita
kita memberikan pencerahan taubat yang tidak betul itu sebagai main-main, dengan berdasarkan kepada ayat Allah Subhanahu wa taala, berdasarkan kepada hadis. Nah, jadi ada juga yang disebut sebagai taubat yang main-main, taubat yang acah-acah, taubat yang bohong-bohong. Nah, begitu. Nah, kita akan jumpa sebentar lagi, okey? Jadi kita sambung saja. Kata musannif rahimahullah taala, wahai terjemahan daripada bahasa Arabnya ya ataupun ayyuhal. Ya, nah diterjemahkan dengan wahai. Perkataan wahai dalam bahasa Arab juga disebut sebagai isim nida. Kan? Isim nida. Nama seruan. Wahai. Ayuhai. Melayu pun begitu juga kan. Jadi dia tidak langsung menyebut, dia menyuruh kita wahai. Bila terjemah kita jadi canggung kan, wahai, tidak cukup syarat. Tapi kalau dalam bahasa Arab, ayyuhal, ayyuhai, ayyuhal, iya, dah cukup syarat sudah. Dia memberi makna dalam bahasa Arab. Okey? Okey, terus. Alangkah beruntungnya. Jadi seruan itu kepada siapa? Kepada kita. Musannif kadang-kadang menggunakan istilah wahai kaumku, kadang-kadang dia menggunakan istilah terjemahannya wahai hamba, betul kan? Nah, di atas itu wahai kaumku. Di sisi lain dia menyebut wahai hamba. Nah, sama saja teks dengan Arab pun sama saja, iya saja dalam bahasa Arab. Nah, itu seruan kepada siapa? Kepada kita. Ya, seruan kepada kita. Kalau dihalusi lagi, seruan kepada kita yang mau menjadi ahli taubah. Seruan kepada kita yang memikirkan tentang taubat. Atau seruan kepada kita yang memikirkan hubungan dengan Allah Subhanahu wa taala. Dan boleh juga kita sebut seruan kepada umum, kepada orang yang belajar, ya, orang belajar kitab ini. Okey, katanya alangkah beruntungnya kamu jika kamu mengikuti al-haq dan mencintainya. Nah, itu adalah fakta yang pasti. Ya. Itu adalah fakta yang pasti dan muktamad. Muktamad dengan makna tidak ada jalan untuk mengkritiknya. Ya. Beruntunglah ya kamu, siapapun, nah kamu itu kita. Beruntunglah kamu jika kamu mengikuti al-haq. Mengikuti al-haq. Nah, tidak ada al-haq melainkan Allah Subhanahu wa taala. Al-Quran menyebutnya begitu sebagai dasar kepada kita, al-haqqu min rabbik. Yang hak itu daripada Tuhanmu. Nah, itu sisi petunjuk. Sisi petunjuk. Ya, yang benar itu hanya daripada Allah SWT. Dan sekaligus menunjukkan kepada kita bahawa Allah Subhanahu wa taala itulah yang maha benar. Ya kan? Nah, kerana dia maha benar, maka petunjuknya adalah benar. Nah, itu maksud mudah. Jadi apabila musannif mengatakan mengikuti al-haq, berarti mengikuti Allah Subhanahu wa taala dan petunjuknya. Nah, itu maksud. Alangkah beruntungnya kamu jika kamu mengikuti al-haq, ai Allah Subhanahu wa taala dan petunjuk. Nah, petunjuk itu Al-Quran. Ya. Okey. Dan mencintainya. Dan mencintainya. Mencintainya Allah Subhanahu wa taala. Jadi musannif, mursyid kita mengatakan beruntung. Kenapa beruntung? Kerana kita mengikut Allah. Ya. Kerana kita mengikut Allah dan petunjuknya. Nah, jika kita mengakui mengikut Allah tetapi tidak mengikut petunjuk Allah SWT, itu salah kan?
ahlun nifaq, ahli syirk, al-fasiq. Nah, mereka antara yang mengikuti Allah SWT, mengikuti Allah tetapi tidak menerima petunjuknya, kan? Kerana mereka tidak menerima petunjuk Allah SWT, itulah terjadinya syirik. Kemudian disebut musyrikin. Ya. Kerana mereka tidak mengikut petunjuk Allah SWT, itulah terjadinya nifaq. Kemudian disebut munafiqin. Ya. Kerana tidak mengikut petunjuk Allah SWT, itulah terjadinya fasik. Kemudian disebut fasikin. Adapun terkait dengan syirik, musyrikin, munafiqin, fasikin, ini adalah orang Islam. Ya. Syirik tidak membabitkan orang kafir lah. Oh, si Arumugom itu buat syirik sudah. Tidak mungkin, Pak. Faham tak? Boleh faham tak, Fas? Ha? Oh, nah itu agamanya Kristen dia. Oh, si itu melakukan kesyirikan. Tidak mungkin. Karena kafir itu lebih besar daripada syirik. Apalagi kafir itu sebagai hukum dan penanda aras kepada kesyirikan, kepada keseluruhan perkara yang bercanggah dengan Allah SWT. Jadi syirik itu berlaku kepada siapa? Nah, berlaku kepada orang yang namanya Amir Hamdan bin Osman. Faham tak? Ketika dia melakukan kesyirikan, maka dia adalah syirik. Jika dia mengekalkan kesyirikan, dia adalah musyrikin. Nah, begitu. Sebab itu muncul nama musyrikin itu adalah Amru bin Hisham. Betul. Amru bin Hisham siapa? Siapa? Oi. Amru bin Hisham siapa tu? Nah, Mimi ku tanya saja, dia tunduk-tunduk terus. Ya. Ha. Mimi ingat mau pulang sudah kah? Oh, lagi 2 bulan kau ni. Sabar, bah. Amru bin Hisham siapa? Rantau. Kamu orang itulah. Siapa Jul? Siapa Mizi? Mizi yang paling bagus. Yang lain, diam saja aku tanya. Mizi, tak tahu Walid. Senang saja dia jawab. Kan? Amru bin Hisham adalah Abu Jahal. Abu Jahal itu adalah laqab, adalah gelarnya. Amru bin Hisham. Nah, itu sebutan dalam kita ya. Kalau disebutan dalam Arab, kadang-kadang Amru itu disebut Omar. Ya. Jadi masyhur dengan Omar ibnu Hisham. Itulah Abu Jahal. Faham tak? Nah, Omar bin Hisham. Bin. Kurang lebih sama saja dengan Amir Hamdan bin Osman. Betul? Sama saja. Master Razi bin, aku tidak tahu nama bapaknya. Jul bin Rantau bin, Rantau kau bin apa Rantau? Merantau. Rahim. Oh, nama kau hantu pun sebut, kau tahu kah? Nah, kan? Nah, bin. Nah, orang-orang yang apa? Yang labelnya nama bin apa? Nama dan bin nama. Nama dan binti nama. Nah, inilah yang menjadi musyrikin. Betul kan? Jelas. Nah, adapun yang namanya orang-orang kafir itu, nah, tidak terkait langsung, kan? Okey. Jadi kita bercakap tentang apa? Kita bercakap tentang beruntungnya kita jika kita mengikuti al-haq, mengikuti Allah dan petunjuknya. Nah, kita bercakap tentang itu. Sebagai gambaran ilmiah, sebagai gambaran ilmiah, betapa petunjuk itu meliputi. Apa maksud meliputi? Dengan makna, kalau kita sebutkan begini ya, ini diri kita, ya, petunjuk Allah itu meliputi.
Nah inilah petunjuk. Dengan makna itu. Boleh faham tak? Diri kita di situ. Nah di sini semuanya petunjuk Allah SWT. Faham tak? Nah jadi makna yang kita sebutkan tadi. Allah. Ya, kita mengikuti Allah. Dan kita mengikuti petunjuknya. Jadi tempat petunjuk itu adalah agama. Selesai sudah. Hah? Selesai sudah kan? Tidak perlu kepada huraian yang panjang lagi. Nampak sudah. Okey. Kemudian katanya, dan mencintainya. Nah, isu kedua dalam hal ini adalah mencintainya. Mencintai Allah Subhanahu wa ta'ala. Nah, mencintai. Kita bercakap terus isu mencintai. Nah, sebelum kita lanjut lagi, isu ini kita bercakap biasa saja kan, selalu saja kita bercakap. Ada berapa tahap? Ada 4 tahap. 1, suka. Kedua, sayang. Ketiga, kasih. Keempat, cinta. Ya. Dan semua ini datang sebagai tafsiran, terjemahan dan tafsiran. Dipanggil apa ya? Pemaknaan. Pemaknaan kepada perkataan hub. Hub. Hub dalam bahasa Arab ditulis apa? Hub. Habba. Hub. Hubbun. Hubbun. Ya. Contohnya, Qul in kuntum tuhibbunallah. Perkataan di sana adalah tuhibbun. Tahaba. Tuhibbu. Tuhibbu. Ini ta mudhara'ah. Ta mudhara'ah dengan makna kamu. Qul in kuntum tuhibbu. Jika kamu kasih. Gitu kan. Kamu, hibbu kasih. Hibbu suka. Hibbu sayang. Hibbu cinta. Begitu. Okey? Nah, apabila kita bercakap tentang perkataan hub ini, nah, semua ini berlaku kepada, semua yang kita catatkan di sini ya, berlaku secara tabi'i kepada, pertama, Allah, kedua, agama, ketiga, diri. Berlaku secara tabi'i. Tabi'i adalah, ada ulama yang mengatakan tabi'i adalah fitrah. Ya kan? Ada juga yang membincangkan dalam bentuk yang berbeza. Ada kalanya tabi'i itu menjadi apa ya? Dimaknakan dengan dua. Tabi'i ya, ini kita belum memberikan pencerahan. Tabi'i dimaknakan dengan dua. Satu, tabi'i itu juga dimaknakan dengan kebiasaan. Tabiat. Macam orang yang, macam buaya, lepas makan nasi, dia nanti balut. Jadi tabiat dia sudah. Wali tidak apa. Jadi tabiat dipanggil. Tabi'i. Arab menyebutnya tabi'i, kita menyebutnya tabiat. Nah, lagi satu, yang keduanya, tabi'i atau tabiat yang sabit dengan fitrah. Nah, itu tabiatnya orang lelaki, dia mau orang perempuan. Faham tak? Nah, tabiatnya orang perempuan, dia mau orang lelaki. Kalau perempuan mau perempuan, lelaki mau lelaki, susah kan? Kanjur kan? Okey, nah itu contoh tabiatnya. Apa lagi? Tabiatnya manusia, dia perlu kepada makan, perlu kepada minum dan sebagainya. Itu contoh tabiat. Jadi ada dua makna, dua makna yang terkait dengan tabiat. Ya, satu dalam bentuk yang boleh sebutkan tadi, yang dijadikan yang kebiasaan, nah itu pun disebut tabiat. Dan yang kedua adalah terkait dengan kejadian kita, penciptaan kita. Okey?
Nah, sekarang boleh bercakap topik hub. Ya, berdasarkan kepada perkataan yang muncul di dalam kitab kita. Kalau diarabkan itu, nah perkataannya hub juga. Habbah, hubbah. Ya, dengan makna daripada bawah, suka, sayang, kasih, cinta. Maka demikianlah ketika kita mengaturkan hal suka, sayang, kasih, cinta kepada tiga entiti yang kita sebutkan di sini. Ya. Nah, sama saja. Jika kita menyebutnya untuk diri kita sendiri. Nah, kita perlu suka, perlu sayang, perlu kasih, perlu cinta kepada diri kita sendiri, kan? Betul kan? Nah, jika tidak ada, jika kau tidak suka, jika Mimi tidak suka kepada dirinya, tidak sayang kepada dirinya, tidak kasih kepada dirinya, tidak cinta kepada dirinya, nah Mimi pun dia pun tidak mau makan kan Mimi, kan? Sebab kita tidak ada tuhau, kita tidak ada. Ya. Kau ni merepek berbiji, astagfirullahaladzim, berdosa kau. Keluar-keluar suara kau saja berdosa saja. Kau ni. Ya kan? Nah, orang-orang Sabah ini dia ada makannya tersendiri. Kan? Jadi kita orang Kedah lain, orang Sabah lain. Nah, semua lain kan? Orang Kelantan lain, orang Pahang lain. Orang Pahang dia kira mau makan patin tempoyak saja kerjanya. Datang-datang Kedah ini makan asam pedas. Jadi tidak kena kan? Contoh, betul kan? Nah, datang orang Kelantan dia semua manis-manis, semanis orang Kelantan. Kau dulu, kau tahu kau orang Kelantan manis-manis? Kau tidak tahu lagi apa? Kau tahu kan? Datang pula orang Penang, kira mau nasi kandang saja. Nah, contoh. Nah, jadi itu apa ya? Terkait dengan diri kita, karena kita suka, sayang, kasih, cinta. Nah, ini kedudukan tahap, ya. Tahap sense, tahap perasaan kita terhadap diri kita sendiri. Nah, kalau kita sekadar suka kepada diri kita sendiri, kita tidak menepati apa yang diajarkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Paham kan? Apa yang diajar oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kenapa? Karena Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengajarkan kita cinta kepada diri kita sendiri. Nah, sebab itu dalam teks Arab ya, dia gunakan hub itu dengan makna cinta terus. Ya. Rasulullah mencintai umatnya sebagai contoh. Ya. Yuhibbu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, habba Rasulullah sallallahu hubbu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bi ummah. Nah, itu hadis-hadisnya. Rasulullah mencintai umatnya, mencintai perkataannya. Dia tidak disebut Rasulullah suka. Nah, kemudian baru Rasulullah mencintai umat, kemudian baru ditafsir dengan kasih, sayang, suka, kan? Nah, dia mendahului hub. Demikian juga Allah Subhanahu wa taala mencintai hamba-hambanya. Perkataan yang didahulukan adalah hub. Jelas ini ya? Dengan makna cinta. Jadi pelajarannya apa? Pelajarannya kita diajar supaya menyintai diri kita sendiri juga. Paham kah? Nah, tapi sedar tidak sedar, orang-orang yang tidak mempunyai pengetahuan terkait hubungan dengan Allah Subhanahu wa taala, mereka merasakan menyintai diri sendiri, tetapi hakikatnya meletakkan diri di dalam kebinasaan. Paham tak? Nah, itu maksudnya. Ya, boleh faham? Apabila dia tidak salat, nah berarti dia meletakkan diri ke dalam kebinasaan. Betul? Tapi bagi mereka, tidak salat tidak meletakkan diri dalam kebinasaan. Ya, tidak clubbing, tidak main golf, tidak. Itu yang mereka merasakan meletakkan diri dalam kebinasaan, betul kan? Nah, jadi pemahamannya jadi berbeza, ya. Nah, jadi perkataannya tadi beruntung orang yang mengikuti al-haq. Nah, orang yang mengikuti al-haq termasuk di dalamnya adalah menyintai, mengasihi, menyayangi dan menyukai diri. Itu termasuk cinta al-haq. Paham kah?
Kenapa? Karena al-haq yang mengajarkan begitu. Mizi, jika kau tidak cintakan diri kau, kau tidak kasih, kau tidak sayang, kau tidak suka kepada diri kau, kau tidak akan salat maghrib dan kau tidak akan salat isya. Betul? Bukan maghrib isya saja, subuh, zuhur, asar, maghrib isya kau tidak akan salat. Kenapa? Karena Allah mengatakan salat itu berat, kecuali bagi orang-orang yang khusyuk. Ya kan? Betul kan? Innaha lakabiratun wa innaha lakabiratun illa 'alal khashi'in. Karena sesungguhnya salat itu berat. Wasta'inu bis sabri was salat. Wa innaha lakabiratun illa 'alal khashi'in. Mohonlah pertolongan Allah Subhanahu wa taala dengan sabar dan salat. Dengan makna mendirikan salat, jangan tinggalkan salat, maknanya begitu. Wa innaha, dan bahawa sesungguhnya, salat itu lakabiratun, sangat berat. Lakabiratun, perkataan berat, kabir. Ya, kabir, nah boleh dimaknakan dengan berat, tapi lakabir dalam bahasa Arab, bila ada pertambahan kalimat menunjukkan keberatan ayat dipanggil musyaddadah, menunjukkan beratnya. Lakabiratun, sangat berat. Illa, melainkan alal khasyi'in, orang-orang yang khusyuk. Khusyuk di situ dengan makna ada hubungan dengan Allah SWT. Nah, kepada sesiapa yang ada hubungan dengan Allah, salat itu menjadi ringan. Sesiapa yang tidak ada hubungan dengan Allah, salat itu menjadi berat. Jelas ya? Nah. Betul? Nah, katakan mizi di sini tidak ada hubungan dengan Allah Subhanahu wa taala. Jadi, salat itu akan menjadi berat kepada mizi. Faham tak? Nah, termasuk hubungan dengan Allah SWT yang kita ceritakan tadi, kita sebutkan tadi. Ya, ini kena baca begini ya. Kalau kita baca begini, selesai sudah. Kalau kita baca begini, selesai sudah. Nah, diri mizi di sini, ya, Allah. Nah, dia ada hubungan dengan Allah SWT. Selesai sudah. Mizi akan menyintai dirinya. Fahamkah? Jika mizi ada hubungan dengan Allah SWT, mizi akan menyintai, mengasihi, menyayangi, menyukai dirinya. Jelas ya? Nanti perbahasan kita di satu peringkat lainnya. Nah, menyukai itu menyebabkan kau bertindak begini. Menyayangi dirimu sendiri menyebabkan kau akan melakukan ini. Ya? Mengasihi dirimu menyebabkan kau akan buat begitu. Nah, ini ada penjelasannya masing-masing. Nah, ketika kau menyintai dirimu, nah, tindakan kau berbeza dengan sayang dan sebagainya. Faham tak? Nah, para ulama mengatakan, kerana kita menyintai diri kita lah, kita tidak mencampakkan diri ke dalam kebinasaan. Betul tak, Mizi? Kerana kita mencintai diri kita lah, kita tidak melakukan apa yang namanya berdosa. Apa yang namanya dosa dan berdosa. Sekalipun kita syok, betul kan? Betul kan, Mizi? Nah, tengok orang perempuan tidak tutup aurat, itu syok kan, Mizi kan? Nah, tapi kita tidak buat, Mizi kan? Nah, kerana kita sedar berdosa, betul? Dan berdosa itu akan menyebabkan diri kita nanti diazab di hari akhirat, betul? Nah, itu berarti kita berada di posisi mencintai diri kita. Faham tak? Nah, kiaskanlah. Sama saja orang lelaki ke orang perempuan ke. Nah, apa yang namanya berdosa, apa yang namanya nanti diazab di hari akhirat kelak, dihisab di hari akhirat kelak. Nah, kita menegah diri kita daripada terlibat, daripada melakukan. Nah, itu dimaknakan dengan kita menyintai diri kita. Ya, tidak dimaknakan kita menyintai diri kita, makan yang kita mau, yang sedap, yang mengikut nafsu kita, pakai yang nah, itu tidak dinamakan menyintai diri kita. Faham tak? Nah, jelas sudah tu. Kemudian, hal ini terkait dengan agama. Nah, jadi kita pun perlu menyintai agama. Terkait dengan Allah, perlu menyintai Allah Subhanahu wa taala. Jadi, yang dimaksudkan dengan beruntung pada teks ayatnya itu tadi, ialah apabila seluruh hal ini, 4 perkara ini, ya, dicurahkan kepada Allah, kepada agama, dan kepada dirimu,
Nah, kau adalah orang yang beruntung. Jelas ya? Jadi, kalau ditanya, kenapa Fas kau pakai tutup-tutup semua ni, mata tinggal mata nampak mata saja. Kan? Kau tidak boleh kau nampakkan pipi, kau gebukan, kau merahkan. Ais, panggil apa itu? Maskara. Kan? Boleh kan Fas? Tapi kenapa kau tidak begitu? Pertama kau jawab, aku menyintai Allah. Aku menyintai agama. Gitu kan? Dan aku menyintai diriku sendiri. Boleh fahamkah maksud ayatnya? Jadi Fas bilang dia menyintai Allah. Nah, faham sudah kita. Karena di sana ada petunjuk Allah SWT yang perlu diikuti, dipatuhi. Kedua, Fas bilang dia menyintai agama. Nah, itu petunjuknya Allah SWT. Yang ketiga, Fas bilang dia menyintai dirinya sendiri. Nah, berarti dia takut dengan azab Allah SWT di dunia maupun di hari akhirat kelak. Betul kan? Boleh fahamkan begitu? Okey, terus. Sebaliknya. Nah, sebaliknya apa? Sebaliknya berarti lawan beruntung itu tadi. Ya, sebaliknya lawan beruntung itu tadi ya, alangkah celakanya kamu. Ini lawan lah yang kita sebutkan tadi. Ya. Apabila kita tidak mengikuti al-haq Allah dan petunjuknya dan kemudian menyintainya. Ya. Nah, kita berada di posisi celaka. Celaka dengan makna apa? Celaka dengan makna yang kita sebut langsung tidak langsung tadi. Kita sedang mencampakkan, sedang mengheret, sedang membawa, sedang mencampakkan diri kita di dalam kebinasaan. Nah, itu istilah. Alangkah celakanya kamu. Nah, celaka itu dengan makna kita sedang, nah, boleh letakkan stepnya dia, takut salah ya. Kita sedang mengheret, membawa dan mencampakkan diri kita ke dalam kebinasaan. Sama ada kita sedar ataupun kita tidak sedar. Yang menjadi permasalahannya tidak sedar. Dan kemudian kita kaitkan dengan tidak sedar diri. Ya kan? Apabila tidak sedar diri, nah, mereka pun tidak sedar bahawa mereka sedang berada, sedang mengheret, sedang membawa dan mencampakkan diri mereka di dalam kebinasaan. Betul kan? Kalau mereka sedar, nah mereka tidak ada di karaoke itu malam ini. Buka ke karaoke itu? Tak buka aja. Karaoke ujung. Semalam tutup, malam Jumaat. Buat ibadat semua. Buka semalam kan? Ada hari buka, ada hari tak buka karaoke tu. Sabut aku no. Tidak. Itu contoh lah, contoh. Saya boleh sebutkan sebagai contoh ya, bukan untuk apa ya, bukan untuk mengkritik orang lain. Tapi itu adalah contoh untuk kita melihat ya, bentuk-bentuk mencampakkan diri ke dalam kebinasaan. Nah, kita kemudian mengandaikan banyak sisi. Antara andaian kita tua sudah, patutnya berada di masjid saja itu kan. Ini tua-tua masih mau karaoke lagi, bergedik-gedik lagi misalnya. Itu andaian kita. Tapi secara ilmiahnya, secara rohaniahnya, nah itulah mencampakkan diri ke dalam kebinasaan. Jelasnya. Nah. Allah. Alangkah celakanya kamu. Jantung balik tiba-tiba kedekep. Laju saja. Macam terkejut saja tu kan. Kamu mengakui bahawa kamu mencintai Allah. Nah, kritik bermula. Musannif secara pengajian, secara ilmu, nah dia membawa kita kepada kritik. Kritik apa? Kritik diri kita sendiri masing-masing. Kritik diri kita masing-masing. Ya. Betulkah kita mencintai Allah Subhanahu wa taala? Nah, itu kritiknya. Ya. Apa benar
benar kita mencintai Allah Subhanahu wa taala? Itu bentuk kritiknya, kritik diri kita sendiri. Kenapa? Sebab kita didatangkan dengan perkataan celaka. Orang yang tidak mencintai Allah, nah dia akan mendapat celaka, lawan daripada keberuntungan yang kita sebutkan. Kenapa celaka? Apabila kita tidak mencintai Allah, kita tidak akan mencintai agama. Apabila kita tidak mencintai agama, kita tidak akan mencintai diri kita sendiri. Faham tak? Orang-orang yang melakukan kesyirikan, nah pada hakikatnya mereka tidak mencintai diri mereka sendiri. Ya kan? Orang yang melakukan kesyirikan, orang yang melakukan kemunafikan, orang yang melakukan kefasikan, pada hakikatnya tidak mencintai diri sendiri. Faham betul? Nah, kau kasih contoh betul. Orang yang melakukan kesyirikan, orang yang melakukan kefasikan, yang dekat dengan kau, faham kau apa? Melompat, mengumpat. Betul, betul kan? Nah, sebagai contoh mengumpat, ya. Nah, itu dia sedang melakukan kefasikan, gitu kan? Nah, apabila dia melakukan kefasikan, apa yang dia lakukan itu balik kepada dirinya sendiri, gitu kan? Nah, yang balik kepada dirinya sendiri itu namanya dosa. Nah, dosa itu balik kepada dirinya. Ketika dia mengumpat, dosa balik kepada diri. Ketika dia mengumpat, dosa balik kepada diri. Dosa ini akan menyebabkan dia di dunianya, dalam kehidupannya dia menjadi payah, ya, dan di akhirat nanti diazab oleh Allah SWT. Nah, jadi kalau dimaknakan dengan mencintai diri, apakah begitu benar? Salah kan? Nah, sepatutnya kita menjaga diri kita supaya tidak berdosa, ya, yang besar maupun yang kecil, gitu kan? Yang terang maupun yang tersembunyi. Nah, kita menjaga diri kita, itu orang yang mencintai, ya, di dunia. Nah, nanti di akhirat kita tidak diazab oleh Allah SWT. Itu. Nah, kalau kita syok saja dengan dosa, perkataan Atul tadi, mengumpat saja, bergosip saja, membawang saja. Nah, itu sekarang bahasanya, membawang. Membawang saja, mesyuarat tingkap saja. Contohnya. Nah, itu berarti kita sebenarnya tidak menyayangi diri kita, tidak menyintai diri kita. Boleh sebut sudah, boleh ulang saja untuk memahami konsep teks ini. Nah, jadi, nah itu celaka namanya. Apabila kita mengumpat, yaitu contoh paling dekat menurut Atul. Dan begitu banyak lagi yang lain. Itu berarti kita sedang berada di posisi kecelakaan. Kenapa? Karena kita tidak menyintai diri kita sendiri. Kita tidak menyintai. Kalau dicakap tadi sudah ya. Kita belum belajar pemaknaan yang berbeza itu. Okey? Nah, sehingga sampai masanya nanti. Okey, tapi kita gunakan istilah yang umum saja. Kita tidak menyintai kita. Sebab itu boleh sebut awal tadi. Berdasarkan kepada boleh merujuk ya. Apabila kita tidak menyintai diri kita, kita tidak menyintai Allah. Betul. Kita tidak menyintai agama dan kita tidak menyintai Allah. Ya. Nah, kalau kita ambil perkataan yang paling rendah, suka. Jika kita tidak suka kepada diri kita, kita tidak akan suka kepada agama dan kita tidak akan suka kepada Allah. Nah, sebaliknya, jika kita suka kepada Allah, kita akan suka kepada agama dan kita akan suka kepada diri kita sendiri. Faham tak? Baik. Okey. Nah, lawan dia sebaliknya adalah celaka. Alangkah celakanya kamu. Apa? Kenapa? Kamu mengakui bahawa kamu mencintai Allah. Nah, kita lah itu. Ya kan? Dengan cakap orang lain lah kita lah. Sekarang pun kita mengakui kita mencintai Allah, mencintai Nabi. Tapi dalam masa yang sama kita masih lagi mempertahankan perkara yang berdosa kepada diri kita kan. Mulut masih mencintai Allah, ya Hanana, mencintai Nabi, ya Hanana, ya Hanana, salawat gitu. Nah, dengar majlis salawat di sana
lompat ke sana, dengar majlis salawat, pergi ke sana. Semua kita begitu kan. Suka kita. Tapi dalam masa yang sama kita buat dosa saja. Ya kan? Nah, contoh. Atau dalam masa yang sama, solat pun tidak. Seronok bersalawat sana, bersalawat konvoi. Sekarang ini ada, selalu berlaku sudah. Apa dipanggil? Tikam batu bersalawat. Potong motosikal satu grup. Lori getah satu grup. Lori kelapa sawit satu grup. Backhoe satu grup. Nah, semua datang surau. Masjid. Masjid Tikam Batu. Contoh, Tikam Batu bersalawat. Sekarang banyak begitu lah. Baru ini apa? Bandaraya Melaka berselawat. Nah, yang datang berselawat itu bukan salah salawat, bah. Bagus bah orang berselawat. Ya kan? Kita bercakap dalam bentuk muhasabah kita, gitu kan? Apakah mereka yang berselawat itu memahami selawat itu sebagai tanda mencintai Nabi? Mencintai Nabi berarti mencintai agama. Apakah mereka memahami mencintai agama itu tidak akan berlaku melainkan kau mencintai Allah? Misalnya, mencintai Allah, mencintai agama itu tidak akan berlaku melainkan kau mencintai diri kau sendiri. Apakah mereka memahami hal itu? Belum tentu kan? Nah, dulu kawan Walid cerita masa dia kerja telekom. Maulidur Rasul yang berarak-arak dulu kan ada peringkat kebangsaan, sekarang tiada sudah. Kan? Dulu ada juga berarak peringkat kebangsaan. Nah, dia bawa gatah gelang itu dengan kertas keras dulu. Di lastiknya punggung orang. Jadi itu dia cerita sendiri, Pak. Dia yang menceritakan sendiri, dia yang melakukan itu. Tahu enggak? Masih? Faham kami ini? Sebab itu tidak boleh labai, ridak di kepala. Nah, dalam surau ini, keluar surau, piwit. Nah, tidak pelik bah itu. Nampak selisih motor saja, kopiah lebay atas kepala, badan meraga, belum bekul. Kan? Contoh. Tidak ada kenangan kita kan, kan? Nah, itu contoh saja. Nah, itulah. Okey. Allah, ya Allah. Nah, kita kalau mau bercakap tentang ini, kritik ini, tidak habis. Walid pun sama saja. Allahu Akbar. Aku bercakap di teks kitab ya. Ini Maulana Mursyid yang bercakap. Nah, Walid sama saja dengan kamu orang. Berbincang untuk membina, memperbetulkan diri. Allahu Akbar. Jadi ayatnya, alangkah celakanya kamu mengakui bahawa kamu mencintai Allah. Nah, kita lah yang mengakui itu kan. Nah, kita yang mengakui itu, bah. Kau mengaku lah itu, mencintai Allah kan? Mau kah? Nah, kau tidak berani sudah. Mencintai Nabi pun tidak berani sudah. Mencintai diri sendiri. Nah, kalau kau sudah itu. Nah, terus. Tahukah kamu bahawa untuk mencintai Allah itu diperlukan beberapa syarat yang mesti dipenuhi? Nah, di depan pertanyaan Walid kepada Atul tadi, berarti Walid bertanya kepada semua, ya, sebagai muhasabah kita. Ya, tahukah kamu, kita di situ, bahwa untuk mencintai Allah itu diperlukan beberapa syarat yang mesti dipenuhi. Ya, di sebalik pertanyaan, betulkah kita mencintai Allah? Nah, tidak perlu jawab. Kita tidak perlu menjawabnya. Kita cuma perlu tahu saja. Ya, maka kata musannif, tahukah kamu bahwa untuk mencintai Allah itu diperlukan beberapa syarat yang mesti dipenuhi. Nah, kalau betul jawapannya kau mencintai Allah, nah bukan salah. Kalau Atul mengatakan, ya Walid, saya mencintai Allah, tidak salah, betul. Ya Walid, saya mencintai agama, tidak salah. Ya Walid, saya mencintai diri saya, tidak salah, Pak. Karena Al-Quran yang mengajarkan begitu, betul kan? Nah, tidak salah. Tetapi, ya, secara ilmunya ada beberapa perkara yang perlu
dipenuhi. Begitu maksud mudah. Okey. Sebahagian daripada syarat-syarat cinta kepadanya. Jadi musannif tidak mendatangkan keseluruhan. Katanya sebahagian. Sebahagian daripada syarat-syarat cinta kepadanya ai Allah Subhanahu wa taala itu ialah mentaatinya. Syarat-syarat menyintai Allah Subhanahu wa taala, syarat-syarat cinta kepada Allah SWT. Pertama, yang dhabitkan nombor 1 ya, mentaatinya. Apa maksud mentaatinya? Maksud mudah adalah melaksanakan. Mentaatinya dengan maksud melaksanakan perintahnya, betul kan? Mentaatinya dengan maksud melaksanakan perintahnya. Ada suara budak menjerit. Tengok saya. Anak siapa? Okey. Apa tadi? Mentaatinya. Mentaatinya itu dhabit pencerahannya. Dhabit pencerahan, kasih ruang-ruang kosong di ruang-ruang kosong, bukan di teks. Nanti semak kitab. Mentaatinya dengan makna melaksanakan perintah. Itu satu. Atau yang kedua ya, melaksanakan agama. Kita mengaitkan dengan struktur kita supaya tidak keliru. Jadi kita boleh pakai perkataan mentaati Allah Subhanahu wa taala itu dengan mematuhi, dengan apa tadi kita sebut nombor 1? Dengan makna melaksanakan perintahnya, ya kan? Jika kita tidak mau menyebut melaksanakan perintahnya, boleh saja kita sebut melaksanakan agama. Yang ketiga sekarang. Yang ketiga, melaksanakan syariat, iman, Islam, ihsan. Itu 3. Walaupun berbeda jawapannya, kedudukan 1, 2, 3 itu berbeda ya. Tetapi itu adalah jawapan yang digunakan pakai oleh para ulama yang membincangkan tentang hal ini. Okey. Itulah mentaatinya. Jadi tidaklah dimaknakan dengan taat. Ya, jika kita tidak melaksanakan perintahnya, jika kita tidak mengikuti agamanya, dan yang ketiganya jika kita tidak melaksanakan syariat, iman, Islam dan ihsan. Ya, begitu berarti kita tidak mentaatinya. Ya, kita tulis ya, supaya kita ingat, belajar dan ingat. Nomor 1 apa, Jul? Melaksanakan perintah. Yang kedua, menjalankan. Menjalankan sama sajalah, melaksanakan sama saja, menjalankan agama. Walid mau kasih ada beza sikit. Dan yang ketiga, okey. Syariat, iman, Islam, ihsan. Okey.
Nah itulah mewakili makna mentaati Allah. Jadi pandangan kita ya, ini dipanggil pandangan ilmiah dalam memahami mentaati Allah Subhanahu wa taala. Nah, inilah bentuknya. Melaksanakan perintah. Melaksanakan perintah. Jadi perintah nanti ada dua di situ, suruhan dan larangan. Ya, yang terpecah di situ nanti di perintah adalah dua, suruhan dan larangan. Berarti ada perintah yang disuruh dan ada perintah yang dilarang. Ya. Yang dilarang itu disebut haram. Yang disuruh itu kadang disebut wajib, kadang disebut sunat. Ya. Oke. Yang kedua, menjalankan agama. Ya, ada ulama yang bercakap tentang ini saja. Ini dan ini. Ada yang cakap ini saja. Nah, kita merangkum pendekatan-pendekatan yang telah dikemukakan oleh para ulama. Kita rangkumkan 3 sekali. Nah, pengetahuan kita campur banyak sudah, lebih sudah itu. Okey? Nah, menjalankan agama. Pada hakikatnya menjalankan agama itu adalah menegakkan iman, Islam dan ihsan. Sama saja. Dan yang ketiganya melaksanakan syariat. Nah, kita catatkan iman, Islam. Semua ini dimaknakan dengan mentaati Allah Subhanahu wa taala. Nah, jangan dimaknakan mentaati Allah. Sembahyang pun tidak. Solat pun tidak. Puasa pun tidak. Mau puasa macam mana? Asyik gastrik saja, asyik. Oleh pernah ikut kawan-kawan apa, itu masa di Ipoh dulu. Dia ada squad di Ipoh dulu, squad daripada Masjid Negeri Ipoh. Squad ini dia orang apa, pantau orang puasa. Nah, bila jumpa orang yang tidak puasa, perempuan, nanti dinasihatkan, adik boleh tak puasa, adik pergi makan, sorok-sorok, kan, adik sebab adik. Nah begitu bah. Jadi banyak yang boleh saja catat. Kebanyakan yang berjumpanya itu bilang uzur. Kita tahu kan? Kau tahu ke orang perempuan uzur tidak uzur macam mana Mizi? Belum tahu lagi. Nah, elok bah tidak tahu. Nanti pelan-pelan belajar dengan Abuya, okey? Itu maqasid syar'iyah itu. Termasuk di sana tahukah? Jadi pelan-pelan Abuya nanti cerita. Sampai dewasanya baca cerita. Kanak-kanak lagi jangan ya. Jadi secara umumnya orang perempuan ya, dia ada tanda macam-macam kan. Dia uzur atau tidak uzur ada tandanya. Faham ini? Nah, jadi kami orang yang berpengalaman ini tahu saja. Bagus. Kenapa kau makan belum puasa begini? Kenapa kau memang tidak sembunyi? Saya uzur. Tipu. Okay. Itu kami jumpa banyak sudah. Ya, itu semua berada di Ipoh sana. Budak perempuan bukan budak, bang. Tidak berpuasa dengan alasan uzur. Tahukah? Masya Allah. Jadi itu apa? Nah, itu bukan mentaati. Itu yang kita bincang tentang mencelakakan diri tadi, faham tak? Nah, apabila kita tidak mentaati Allah, kita tidak akan mentaati agama. Kerana mentaati Allah, mentaati agama itu berlazim-laziman. Betul? Jelasnya? Nah, apabila kita tidak mentaati Allah, kita tidak mentaati agama. Apabila kita tidak mentaati agama, nah, kita tidak menyintai diri kita sendiri. Faham tak? Nah, itu bentuk tidak menyintai diri sendiri. Kan? Makan di bulan puasa. Nah, betul, jika betul kau uzur, bah, boleh saja kau makan. Tetapi berdosa juga kau makan di khalayak ramai. Betul kan? Nah. Jadi kita menegur supaya mereka tidak makan di khalayak ramai. Sekalipun kita tahu bah, mereka sebenarnya menipu saja. Kenapa? Karena kita tahu bah, orang yang uzur datang bulan itu ada tandanya, tahu kan? Kita tahu saja.
Okey, itu contoh. Kita ambil pelajaran dari situ. Nah, jadi apabila kita bercakap tentang syarat-syarat yang mesti dipenuhi sebagai apa? Sebagai mentaati, sebagai mencintai Allah Subhanahu Wa Taala, gitu kan? Syaratnya adalah mentaatinya. Jadi kita mentaati Allah itu sebagai syarat menyintai. Menyintai Allah sebagai mentaati Allah sebagai syarat menyintai Allah. Dan ia juga menjadi syarat dalam menyintai agama. Dan ia juga menjadi syarat dalam menyintai diri sendiri. Nah, itu jelas ya. Faham ke rantau? Kau ini macam ayam berak kapur saja. Rantau ni kita rejectkan dia dulu, jangan bagi jadi bomoh Melayu sedunia. Dia silap sikitnya dia jadi ayam berak kapur. Silap sikitnya ayam berak kapur. Ataupun kita bagi dia mandi di payah bawah. Itulah kau rantau. Sikit saja kau kena, kau jadi macam itu sudah. Kami kena lagi teruk, steady saja, tahu kah? Okey. Serta katanya. Nombor 2 ya. Serta tidak merasa tenang. Babit nombor 2. Serta tidak merasa tenang di sisi selain daripadanya. Nah, itu antara syarat itu. Serta tidak merasa tenang di sisi selain daripadanya. Dalam syarah menyebut tidak merasa tenang melainkan dalam mengenangnya atau dengan mengenangnya. Itu. Itu ada syarahnya. Jadi dikatakan tidak merasa tenang di sisi selain daripadanya. Maksud mudah adalah ketika dia tidak menghubungkan dirinya dengan Allah, dia tidak merasa tenang. Itu maksud lain. Kita mana ada, kita tenang dengan telefon kan? Ada telefon di tangan saja kita sangat tenang. Kan mesti kan? Contoh saja kan? Biarlah tidak mengingat Allah dengan telefon kita. Tapi kita akan tetap tenang. Apalagi melihat orang-orang miskin yang pakaian pun tiada itu kan. Tenang. InsyaAllah. Nah, orang perempuan dapat telefon tenang dia tengok Shopee, Lazada. Apa lagi ya? Sekejap-sekejap JNT masuk. Sekejap-sekejap JNT masuk. Sehari 3 kali JNT masuk. Siapa punya? Rantau Rahim. Siapa punya? Amel Ekal. Siapa punya? Fazlina. Begitu Pak selalu. Siapa punya? Farah Izzati. Berapa ringgit? RM7. Barang RM7 pun pakai order Lazada. Pakai order Shopee. Aduh. Masya Allah. Nanti tanya, kapan kau beli? Kau buat telefon. Itulah. Okey. Nah, perhatikan ya. Syarat yang kedua ini. Syarat yang kedua, menyintai Allah SWT ialah tidak merasa tenang di sisi selain daripadanya. Jadi, penjelasannya terkait dengan apa yang kita sebutkan elemen rohaniah dan jasmaniah. Nah, tidak tenang sekiranya rohaniah kita tidak berhubung dengan Allah. Tidak tenang sekiranya jasmaniah kita tidak berhubung dengan Allah SWT. Nah, itu maksud mudah. Kan?
Lebih-lebih lagi rohaniah tidak berhubungan dengan Allah SWT. Mau tenang macam mana kan? Nah itulah tanda orang mencintai Allah SWT. Bukan tanda di sini disebut syarat. Syarat mencintai Allah SWT. Jadi sebab itulah kenapa dan mengapa nanti para ahlillah mereka menjadikan apapun lillahi rabbil alamin. Ya, apapun yang mereka fikir, yang mereka rasa dan yang mereka bertindak dengan anggota badan, dengan jasmani, semuanya dijadikan diapakan, ditujukan lillahi rabbil alamin. Nah, sampai-sampai korek parit, mau buat parit tepi dom pun lillahi rabbil alamin. Bukan kerana Walid suruh, bukan kerana Walid bising-bising, bukan kerana Walid apa, lillahi rabbil alamin. Cari sawit pun lillahi rabbil alamin. Kan? Semua hal. Panjat petai pun lillahi rabbil alamin. Kerengga gigit pun lillahi rabbil alamin. Cuci kandang kambing pun lillahi rabbil alamin. Juga. Itu. Dan semua hal. Itu kita belajar sudah. Kita sebut sudah kan. Semua hal ya, ditujuankan, dikeranakan lillahi rabbil alamin. Nah betul. Seperti mana yang Allah ajar kita dalam Quran. Qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Semuanya kerana Allah SWT. Faham Fas? Nah bukan Fas datang kandang kambing itu kerana abang rantau. Kan? Mana aku tahu nanti aku mau cerita di Sabah sana. Aku selfie. Kandang kambing. Ambil muka-muka kambing sekali. mau kasih tahu orang, kan? Kita tidak diajar begitu ya. Faham tak? Mimi kau saja tidak dari kandang kambing. Kau ada selfie kandang kambing. Tidak. Okey, mana dia? Terus, serta tidak merasa tenang di sisi selain daripadanya. Maka ketika itu, orang-orang yang mencintai Allah SWT, nah mereka akan mengisi ruang-ruang mereka dengan hal-hal yang menghubungkan mereka dengan Allah SWT. Faham kan? Nah, mereka mengisinya dengan zikir, mereka mengisinya dengan salawat, mereka mengisikannya dengan majlis ilmu, nah, mengikut turutan-turutan Walid ajar sudah. Ya. Walid ajar sudah tentang kedudukan amal. Tentang kedudukan amal dari sudut mana lebih afdal, kan? Mana lebih aula, mana lebih utama. Dan jangan kita jadi macam orang yang tidak paham. Yang sunat dia pulun sampai tidak mau, yang wajib dia lebih kurang saja. Nah itu salah, itu jahil namanya. Ya, pulun zikirnya, tapi solat sunat maksud oleh dia, solat sunat dia diabaikan segalanya. Tidak boleh. Masih ingatkah? Nah, aku tulis balik berulang-ulang supaya Walid pun ingat, kamu orang pun ingat. Ya. Ini kita sebutkan apa? Ranking ya. Ranking. Jadi ibadah sunat ya, ibadah sunat ya. Ibadah ranking tetap solat bernombor 1. Tidak ada zikir yang mengatasi solat. Tidak ada tilawah Quran yang mengatasi solat. Solat tetap berada di posisi nombor 1. Nah, berpegang begitu. Faham tak? Sekalipun namanya solat sunat. Berbanding zikir. Zikir artinya menyebut Allah. Menyebut sesuatu yang berkait dengan Allah secara berulang-ulang. Nah, itu dipanggil zikir. Dalam konteks itu ya. Solat nomor 1. Ya. Ini orang yang berilmu perlu paham begini. Nah, ketika kau masih ada solat sunat yang kau mau lakukan, lakukanlah solat sunat. Kemudian baru kau zikir. Nah itu. Ya. Jangan kau zikir, kau tidak peduli bahawa solat sunat. Kau tidak memberatkan solat sunat. Meskipun sunat, dari sudut mana lebih utama, nah solat tetap utama. Jelas ya? Nah. Sampai
Walid dulu masa muda-muda dulu Walid suka dengan tarikat. Orang yang pertama Walid bertanya tentang tarikat adalah almarhum Tuan Guru Haji Omar Zudi. Minta dia tarikat. Walid lihat orang yang masa itu Walid paling muda, paling budak. Yang lain-lain itu semua dewasa-dewasa sudah. Semuanya mengambil ijazah tarikat Ahmadiyah ketika itu. Nah, Walid pun teringin juga pergi. Nah, guru bilang, kau jaga solat saja. Solat sunat. Lepas solat, wajib solat sunat. Nah, itulah tarikat. Bilangnya. Masa itu. Nah, rupanya Walid jumpa dengan jawapannya ketika Walid belajar di Pakistan itu hari. Nah, baru jumpa jawapan. Rupanya, sunat ba'diyah, qabliyah, ba'diyah itu adalah sesuatu yang lebih daripada zikir tarikat. Faham tak? Kalang kabut tarikat kadang-kadang jaga dulu bayang sunat qabliyah ba'diyah salat itu. Misalnya kan. Nah, apalagi bila kita menemui dengan ilmunya, dalilnya ada di sana. Para fuqaha yang menyepakati dalil bahawa salat lebih aula daripada apapun ibadah yang lain. Nah, kemudian ranking itu turun nombor 2. Apa nombor 2-nya? Hah? Kita pecah lah, kita pecah. Kita pecah yang kita kira yang sunatnya nih malam ni. Kan? Hah? Puasa sunat. Kita kira yang sunat, ibadah sunat. Nanti kita tak serabut. Yang wajib tak pertikai lah. Okey? Puasa sunat. Yang ketiga, tilawah Quran. Tilawah Quran. Yang keempat, baru zikir kan? Nah, itu. Nah, dah Walid kasih kami zikir nafsi supaya wirid, jadi kami wirid itu saja bawa Walid. Nah, berdasarkan kepada maklumat ini kau susun bah. Betul kau mau zikir nafsi. Nah, zikir ini nombor 4 boleh, tidak payahlah zikir nafsi. Nah, kami solat saja. Betulkah? Pada Walid, ketika Walid mengijazahkan zikir nafsi, nah zikir nafsi inilah nantinya membantumu untuk menjaga solat sunat itu. Zikir nafsi inilah nantinya akan membantumu untuk faham turutan-turutan. Faham tak? Nah, begitu. Jelas ya? Kamu orang jelaskah? Jelaskah? Faham tak? Okey. Ada apa kak? Budak-budak? Ada apa? Terkejut? Hai. Terkejut sampai kaya bucu ni. Pelik Tutup mata kau tengok sana. Tutup mata. Nah, pergi ke sana mata kau. Nampak kan? Nasib baik kau bilang tidak nampak. Kalau kau bilang nampak balik, bohong lah kau. Okey, terus kita. Selawat ni, selawat, solat. Para ulama mengatakan selawat ranking dia adalah solat. Selawat dengan solat itu satu istilah sebenarnya. Jadi solat itu pun doa, selawat itu pun doa. Cuma bezanya solat doa antara kita dengan Allah SWT. Selawat doa perantaraan kita dengan Allah SWT melalui Nabi. Itu beza dia. Jadi ranking dia sama dengan solat. Jadi di situ ada khilaf lah, di situ ada khilaf. Tapi para ulama kelihatannya lebih cenderung untuk mengatakan solawat dengan solat itu ranking dia sama. Itu. Okey, terus kita. Merasa tenteram bersamanya. Nombor 3 itu. Babitkan nombor 3. Merasa tenteram.
Merasa tentram bersamanya, itu syarat yang ketiga. Orang yang mencintai Allah, ya, syaratnya dia merasa tentram bersamanya, bersama Allah SWT. Nah ini makna ini dari sudut makna saja takut syubha ya. Kita takut nanti faham kita menjadi syubha. Bersamanya dengan maksud, bersama Allah SWT dengan maksud berada di dalam hal-hal yang diredainya. Nah, itu. Jadi dhabitkan. Bukan dhabitkan, pencerahannya ya. Merasa tentram bersamanya. Oh, ada perkataan. Nah, bersamanya bersama Allah SWT. Jadi perkataan bersamanya itu agak syubha. Nah, untuk mengeluarkan kita daripada syubha faham, nah bersamanya itu dengan hal-hal yang diredainya. Hal-hal yang diredai oleh Allah SWT. Nah, itu maksud bersama Allah SWT. Ya, kerana bersama itu ada banyak sisi. Ya, Allah SWT berfirman dalam Al-Quran, Innallaha ma'as sabirin, sebagai contoh. Sesungguhnya Allah SWT bersama dengan orang-orang yang sabar. Nah, bersama bagaimana itu? Nah, itu sisi itu. Jadi banyak sisi pandang. Jadi kita sebutkan bersamanya ialah bersamanya, merasa tentram bersamanya. Perkataan bersamanya itu merujuk kepada hal-hal yang diredainya. Nah, adapun hal-hal yang tidak diredai, nah itu luar daripada kebersamaan dengannya. Nah, jadi karaoke, Simpang 3 sana. Apakah itu hal yang diredai oleh Allah SWT? Rantau. Nah, jadi itu dikira apa itu? Bersama siapa tu? Bersama Alito, Pak. Ya kan? Bukan bersama Allah lagi sudah tu. Ya? Okey. Jadi yang bersama Allah SWT itu contohnya apa? Jul. Ni, kita sedang bercakap bersama Allah SWT. Nah, kau kasih satu contoh. Apa contohnya? Ya, bersama Allah SWT. Rantau jawab sudah tadi. Karaoke di sana itu bukan bersama Allah. Itu bersama Alito dan syaitan-syaitan dia bilang tadi. Okey, betul Pak. Nah, sekarang kau kasih contoh Pak. Bersama Allah. Pandai Wajul. Kau pun boleh menikah sudah. Okey. Jul bilang berada di dalam majlis ilmu. Okey Pak. Nah, betul Pak tu. Ya, merasa tentram bersamanya. Nah, contoh bersama Allah. Bersama itu kita tafsir sudah ya. Bersamanya itu kita tafsirkan dengan berada di apa tafsirannya? Dalam hal-hal yang diredai oleh Allah SWT. Itu tafsirannya. Tabit. Jadi merasa tentram, kita tenang, kita ya dalam hal-hal yang Allah SWT redha. Contoh Jul bilang majlis ilmu. Ya, betul Pak. Majlis ilmu adalah hal yang diredai oleh Allah SWT. Ya kan? Nah, kita merasa tenteram di dalam majlis ilmu. Ini duduk majlis ilmu asyik tengok jam saja kau. Mizi. Sekejap kau tengok jam. Sekejap kau tengok jam. Macam mana tu? Ya kan? Ada orang begitu kan? Nah, asyik tengok jam saja. Nah, Walid mengajar. Pengalaman Walid berapa puluh tahun sudah. Aku tahu apa perangai orang kadang-kadang. Aku tengok sibuk saja dia tengok jam. Sekejap tengok jam. Kau tidak mau dengar. Balik. Wah. Kadang-kadang Walid pun bising begitu juga. Kadang-kadang masjid dia tu jawatan kuasa baru masjid. Dia pun tengok jam juga. Nanti pelan-lahan dihantar satu nota kecil. Ustaz, kalau boleh berhenti awal sikit. Itu cara. Dia tidak tenteram. Dia tidak tenteram di dalam majlis ilmu. Sedangkan majlis ilmu itu majlis yang diredai oleh Allah SWT. Ya kan? Nah, itu keadaannya. Satu keadaan yang orang panggil apa ya? Perlu diukur bagi melihat rohaniah kita kan. Kita tenteram atau tidak tenteram. Dalam majlis apa yang kita tenteram? Istilah tenteram kita mudahkan adalah syok. Kita syok dengan majlis apa?
Jika kita syok dengan majlis ilmu, nah itu tanda kita sedang membina kecintaan dengan Allah SWT. Membina ya. Jika kita tidak syok majlis ilmu, tidak syok majlis zikir, tidak syok majlis salawat, tidak syok, nah tidak syok bah, kita syok karaoke. Nah itu tanda bahawa kita sedang mengheret diri kita ke dalam kecelakaan yang kita sebut sudah di atas. Faham tak? Okey. Merasa tenteram bersamanya, ayat Allah SWT di situ ya. Bersamanya ada pencerahan sudah tadi. Serta tidak merasa keberatan untuk tetap bersamanya. Yang keempat. Babit. Tidak merasa keberatan untuk tetap bersamanya. Perkataan bersamanya sama yang kita sebut tadi saja. Tidak merasakan keberatan. Tidak merasa susah, tidak merasa payah, tidak merasa berat. Untuk berada di dalam hal-hal yang diredai oleh Allah SWT. Jadi, betul lah itu kan. Kalau kita merasakan berat, payah, keberatan untuk berada di dalam hal-hal yang diredai oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah, itulah tandanya kita sebenarnya tidak mencintai Allah pun. Ya kan? Itu sebenarnya tanda kita tidak mencintai agama. Dan itu juga tandanya kita tidak mencintai diri kita sendiri. Sebab boleh tunjuk sudah view ya. Sisi pandang, cara pandang kita menyintai Allah, tetap saja kita berada di posisi diri kita, agama berada di posisi agama, dan Allah SWT berada di posisinya. Betul kan? Nah, itu. Jadi berapa? 4 syarat sudah ya. Nah, 4 syarat itulah disebut oleh musannif kita sebagai syarat-syarat cinta kepadanya. Syarat-syarat cinta kepada Allah Subhanahu wa taala. Dia tentang syarat cinta ini selalunya orang pandai. Ya, kerana syarat cinta ini bermula daripada main-main cinta, acah-acah cinta aja kan. Nah, di situ bermula sudah. Kan Jul kan? Nah, Jul bilang, Jetun, I love you. Nah, Jetun bilang, boleh tapi ada syaratnya, Bang Jul. Nah, di situlah belajar tentang syarat-syarat cinta kan. Orang lelaki mahir tentang itu. Orang perempuan dia kurang mahir kerana dia menerima cinta. Kan? Tetapi jangan pelik kalau orang perempuan pun mencari cinta seperti lelaki. Nah, biasanya orang perempuan yang mencari cinta bukan apa ya, bukan menunggu cinta. Orang perempuan begini dia gatal, tahu kan? Aku tidak peduli anakku kah siapakah, gatal. Nah, bila dia gatal, ini yang bahaya, tahu kan? Jadi fitnah kepada alam semesta. Faham kami sih? Okey, terus kita. Aku tidak mau bebel-bebel lagi orang perempuan ni. Marah dia orang, nanti kita tidak makan nasi, Pak. Malam ini kita makan kurma kambing. Ada orang buat kenduri malam ini. Kebetulan kita pun masak kurma kambing juga. Bertemu kurma kambing malam ni. Allah. Okey, rezeki kita. Alhamdulillah. Okey, terus. Ada 4 ya. 4 syarat menyintai Allah. 1, baca misi, baca. Kasih kuat suara kau. Pertama, minta artinya. Kedua, tidak merasa tenang di sisi selain daripadanya. Ketiga, merasa tenteram bersamanya. Yang keempat, tidak merasa keberatan untuk tetap bersamanya. Masya Allah. Nah, kalau diperhatikan keempat-empat syarat itu semuanya bersifat rohaniah, betul? Semuanya bersifat ruhaniyah. Perhatikan supaya kita faham sekarang, ya, kedudukan rohaniah dan jasmaniah, perbezaannya.
sifatnya. Ya, sebagai orang-orang kerohanian perlu memahami itu. Jadi nomor 1 sampai nomor 4 semua sifatnya ruhaniah. Apa sifatnya itu? Pak. Dari nomor 1 sampai nomor 4 yang kita cakap tadi itu semuanya bersifat ruhaniah. Nah, tempatnya di mana, posisinya di mana, istilahnya apa? Yang sesuai untuk kau gambarkan 4 itu. Nah, apa istilah yang sesuai kau mau gambarkan posisinya? 4 perkara itu. Nah, kau pandai, kau punya politik cukup pandai. Berjawab saja, suara itu sikit saja dengar. Jadi, kita guna istilah hati kah? Nah, itu istilah kita kan? Nah, rasa dan perasaan. Bukankah keempat-empat itu tentang rasa dan perasaan kita? Betul? Kau nampak sudah atur sekarang. Nah, artinya apa? Mentaatinya, nah mungkin itu terlalu umum ya. Itu umum. Tapi kita terima juga sebagai rasa dan perasaan. Yang kedua, tidak merasa tenang di sisi selain Allah. Nah, itu isu rasa dan perasaan betul-betul. Yang ketiga, merasa tenteram bersamanya. Yang keempat, tidak merasa keberatan. Nah, semuanya isu terkait rasa dan perasaan kita. Itu kita panggil sense dalam bahasa orang putih, tahu tak? It's about sense, about our sense, tentang rasa dan perasaan kita. Dan kita belajar daripada kitab-kitab lain, betapa pentingnya kita membina rasa dan perasaan kita. Betul? Dengan Allah, dengan agama, dengan diri kita sendiri. Ya. Dan rasa dan perasaan itulah nantinya yang akan menuntun perjalanan kita. Rasa berdosa, rasa tidak mau terlibat dengan hal ini. Kenapa? Nanti berdosa. Rasa mau terlibat dengan hal ini. Kenapa? Ini membawa kebaikan. Ini diredai oleh Allah SWT. Nampakkah rasa? Ya? Nah, jadilah kita manusia-manusia yang mempunyai rasa dan perasaan terhadap Allah, terhadap agama, terhadap diri. Jangan kita menjadi manusia-manusia yang tidak ada perasaan terhadap Allah, tidak ada perasaan terhadap agama. Nah, apalagi perasaan terhadap diri sendiri. Ketika itu, dia mencampakkan diri dalam kebinasaan saja. Hari-hari karaoke. Hari-hari karaoke. Hari-hari karaoke. Lagu Rahim Ma'ruf. Kan? Hari-hari makan ais. Kan? Jadi macam-macam manusia kan. Hari-hari lahor saja, lahor. Nganga tengok TV. Sekarang mana ada orang tengok TV lagi kan? Nganga main telefon. Lahor sana, lahor sini. Nah, itu yang terjadi. Allah, ya Allah, mudah-mudahan Allah membantu kita, membimbing kita. Kita yang lemah sebenarnya, kita yang kurang sebenarnya. Masya Allah. Terus kita. Apabila cinta kepada Allah itu benar-benar telah mantap, nah, jika 4 syarat itu terpenuhi, 4 syarat itu berlaku yang kita sebutkan tadi ya, berarti rasa dan perasaan kita sudah terbentuk, sudah terbina, ya kan? Rohaniah kita sudah terhubung. Ya, paham gak istilahnya? Rohaniah kita sudah terhubung. Tandanya hati kita atau rasa dan perasaan kita ya sudah berkomunikasi. Nah, begitu. Okey. Apabila cinta kepada Allah itu benar-benar telah mantap, benar-benar perkataannya. Nah, benar-benar itu apa yang kita sebutkan sebagai dasarnya adalah as-sidq wal ikhlas. Benar-benar, nah, tidak lain as-sidqu wal ikhlas. Nah, itu menjadi syarat kepada hubungan kita dengan Allah SWT. Ya, as-sidq dengan makna benar, betul. Nah, ikhlas dengan makna ikhlas saja. Kita pun pakai perkataan ikhlas. Nah, kedua-duanya itu merupakan kunci penting dalam
hubungan cinta dengan Allah Subhanahu wa taala. Nah, dengan manusia, dengan makhluk pun itu kunci penting juga kan. As-sidqu wal ikhlas. Orang perempuan mau lelaki yang benar dan ikhlas. Orang lelaki pun mau begitu juga kan. Jul kan? Jul, kau mau orang perempuan yang macam mana? Ha? Kencing tidak basuh? Kau merepet lah. Cina itu. Ha. Gimana? Nah, jujur ya, jujur Jul. Nah, tetap kita mau, kalau orang lelaki mau perempuan yang jujur, yang benar dan ikhlas. Nanti jujur dan sebagainya di bawahnya itu kan. Nah, benar dan ikhlas. Nah, orang perempuan pun sama saja. Mau kan lelaki yang benar dan ikhlas. Tidak mau kaki goreng-goreng. Kan? Sini sayang, sana sayang. Di sini merindu, di sana macam-macam. Ada lagu je itu kan. Nah. Maukah kau, Fas? Sini bilang sayang, situ bilang sayang, sinun bilang sayang, siko bilang sayang, sikau bilang sayang. Nah, ada 10 dibilang sayang. Kau mau kau begitu? Nah, tidak mau kan? Yang kau mau? Hah? Dengar dan lihat. Kau ini merepek. Orang cerita tentang lain, kau cakap lain. Macam kau cakap apa? No, benar dan ikhlas dia bilang Jul. Nah, berarti dia pun mau yang benar, yang ikhlas. Nah, itu kan. Maha benar Allah Subhanahu wa taala. Paham enggak? Maha benar Allah Subhanahu wa taala. Dan kerana benarnya Allah Subhanahu wa taala itulah Allah memanggil kita untuk benar. Tinggal terserah kita lagi. Kita mau benarkah? Kita mau ikhlas atau kita mau tipu-tipu, acak-acak. Itu terserah kita kan. Okey. Apabila cinta kepada Allah itu benar-benar telah mantap katanya. Mantap dengan makna, kalau kita pakaikan perkataan mantap itu dengan sempurna. Nah, itu lebih bagus, Pak. Itu adalah istilah yang kita pakai. Selalu kita pakai sempurna hubungan, sempurna hubungan. Nah, sempurna. Apabila cinta kepada Allah itu benar-benar telah mantap, ai sempurna. Dan terhunjam dalam. Terhunjam dalam dengan makna terbenam. Ya, dia mau cerita kukuh saja ini. Bukan mau cerita banyak, tapi istilahnya itu agak sastra gitu kan. Sastra pun sastra apa ini? Sastra terhunjam. Sastra Melayu kan? Sastra Melayu. Terhunjam dengan makna terpasak kukuh. Itu. Faham tak? Orang buat dulu-dulu dia buat apa ya? Kalau ada sungai-sungai kecil itu dia panggil apa? Yang pacak-pacak, lepas tu dia buat pintu sungai. Lepas tu dia pacak bulu, ayak tu akan lalu satu ya. Ikan-ikan ni tahan, dia panggil apa? Itu bukan bubu. Belat ke panggil tu? Belat ni kecil, belat ni. Belat. Oh, kalau gitu belat dia bersanggah dengan kita di istilah Kedah. Istilah Kedah belat ni benda kecil je. Dia ada satu istilah. Dia akan pun alah, macam orang duk buat di belah Gerik sana banyaklah ni Jan. Orang mikal loma lah baru Jan. Pumpang apa panggil gitu? Pumpang bisa dengar tapi tak tahulah. Tapi dia guna untuk laut kan. Apa istilah dia? Tak ingat. Tapi dalam buat benda tu dia kena hunjam. Dia punya pasak, dia punya tiang tu dia kena hunjam. Itu dia pakai istilah hunjam lah. Dia panggil dia nak buat bagi jadi macam tu, bagi jadi palung macam tu. Jadi dia kena ikat. Tu nak cerita lah. Kan? Dia kena ikat kayu belah sana, ikat kayu belah sini. Dia pun duduk di atas tu, dia pun hunjam. Dia pun nak pacak macam orang buat rumah layak tu. Dia pun nak pacak kayu tu. Dia pun tak piling, bukan pakai piling moden ni. Dia hunjam lah.
Injak di atas tu, injak turun, tu dia panggil hunjam. Sampai tak turun dah. Itu dia panggil terhunjam. Boleh faham tak? Itu. Jadi kalau kita nak memaknakan dia sebagai pemaknaan ya, bukan pengertian, terhunjam dengan makna apa dia nak kata? Ahli-ahli bahasa terpasak kan? Terhunjam dengan makna terpasak kan? Okey, terus. Jadi dan terhunjam ai terpasak dalam. Dia nak bagi terpasak teguh apa itu macam itulah. Dalam ai teguh pun boleh. Ke dalam hati hambanya. Perkataan terhunjam kita ada kamusnya. Ada. Dan terhunjam dalam, dan terhunjam ai terpasak dalam tu dengan dalam di situ bukan dalam itu dengan makna kukuh, ya kan? Dalam dengan makna kukuh ke dalam hati hambanya. Apabila cinta kepada Allah itu benar-benar telah mantap ai sempurna dan terhunjam ai terpasak dalam ai kukuh ke dalam hati hambanya, maka hamba itu akan merasa tenteram bersamanya. Hamba itu kita, mudah-mudahan amin ya rabbal alamin, akan merasa tenteram bersamanya ai Allah Subhanahu wa taala. Baru kita akan merasa tenteram dengan Allah Subhanahu wa taala. Lagi, dan membenci segala sesuatu yang boleh melalaikan hati dan jiwa daripadanya ai Allah Subhanahu wa taala. Baru kita akan membenci, ya. Ini istilah membenci dengan makna mengelak, menolak. Nantinya dalam proses, ya, dia akan berlaku mengelak, menolak sesuatu yang boleh melalaikan hati dan jiwa daripadanya. Dengan sendirinya kita tolak, tidak mau. Walid dulu syok juga karaoke. Sekarang orang ajak karaoke tidak mau sudah aku. Dulu aku karaoke lagu SG Bing saja. Tahu tak? Mata buta, pejam mata, sebentuk cincin bermata berlian. Itu dulu. Dalam raib. Okey. Maka hamba itu akan merasa tenteram bersamanya. Masya Allah. Mudah-mudahan kita kan? Mudah-mudahan kita. Dan membenci. Membenci nanti dobit pencerahannya menolak, meninggalkan, membuang, ya, segala sesuatu yang boleh melalaikan. Apa saja yang melalaikan nanti kita dengan sendirinya menolak, meninggalkannya. Dan kita sendiri tidak mau. Ramai kita begitu, ramai orang yang begitu. Walid jumpa sudah. Dulu nganga kedai kopi saja, sekarang tidak mau, termasuk Walid. Dulu aku nganga kedai kopi sampai jam 2 pagi, 3 pagi. Sekarang aku tidak mau. Buang masa saja. Kan? Sekalipun sembang-sembang kedai kopi itu kadang-kadang ada manfaatnya, betul. Tapi yang merapu lebih banyak daripada manfaat. Faham tak? Tengok anak dara Thailand jual tom yum tu. Abe. Dia orang meniaga kan? Habis satu. Abe, kopi habis, nak lagi. Lagi satu. Kira-kira 6 cawan sudah. Ngarut saja. Kita kenal kopi kita 1 jak itu pun tidak habis kan? Okey, itu contoh cerita. Okey. Jadi, apabila, ayat terakhir tadi. Apabila cinta kepada Allah itu benar-benar telah mantap ai sempurna dan terhunjam ai terpasak dalam ai kukuh ke dalam hati hambanya, maka hamba itu akan merasa tenteram bersamanya ai Allah SWT dan membenci ai menolak, meninggalkan segala sesuatu yang boleh melalaikan hati. Segala sesuatu berarti isim nakirah itu syai', segala sesuatu apapun, ya, tidak kira apapun, kecil atau besar. Itu maksudnya, yang boleh melalaikan hati, yang boleh melalaikan hati kita dan jiwa kita daripadanya ai Allah Subhanahu wa taala. Sebab itu tidak pelik. Ada orang yang jutawan dia.
tinggal duduk di masjid saja. Dia tinggal segala hartanya semua. Dia bagi kepada masjid sebagainya. Nah, jutawan itu sekarang dia ada di Masjid Seri Petaling. Masjid Tabligh itu. Dia ikut jemaah tabligh. Nah, tinggal semuanya duduk dalam masjid saja. Nah, dia kecewa dengan barangkali itulah ketika Allah menghendaki seseorang dekat dengan dia, kadang-kadang Allah menjadikan hatinya kecewa kepada makhluk. Tahu tak? Allah menjadikan hatinya kecewa kepada makhluk. Hatinya kecewa kepada benda, hatinya kecewa kepada anak-anak, hatinya kecewa kepada isteri. Nah, ketika itu dia ambillah semua kamu orang dunia. Dia pergi duduk di dalam masjid saja. Nah, boleh kenal orang itu. Allah. Jadi dia buang semua kan? Kereta besarnya buang, rumah besarnya dia buang, kasih semua. Nah, kau mau ambil, kau mau ambil. Akhirnya dia duduk dalam masjid, anak-anak jadi hantu, bini jadi hantu. Allah menghendaki dia. Allah tidak menghendaki anak isterinya. Masya Allah. Okey, kemudian kata musannif, oleh itu bertaubatlah kamu daripada pengakuanmu yang bohong itu. Nah, kita berhenti di situ. Wallahu a'lamu bis-shawabi atau kama qala. Nah, kita kena bertaubat ya. Kita sedang berbohong dengan Allah. Di mana? Di mana? Di mana? Nah, itu kita cari minggu depan. InsyaAllah. Minggu depan cuti kan? Hari apa cuti kita? Minggu depan? Terlibat hari Sabtu kah? Ada lagi? Okey, minggu depan ada lagi. InsyaAllah kita jumpa minggu depan. Kita cari, kita berbohong dengan Allah SWT di mana? Ya? Nah. Sekarang tidak nampak apa, rasa macam betul semua kita. Kita cari nanti. Okey, wallahu a'lam. Minggu depan kita jumpa lagi insyaAllah. Ada soalan kah? Dia tak ada beza. Cuma saya menghimpunkan 3 di situ. Saya menghimpunkan 3 itu bagi mengadaptasi perkataan ulama-ulama lain. Ulama-ulama di dalam kitab yang berbeza. Nah, jadi sama ada kita melihatnya ada perbezaan atau tidak. Jadi hal ini merupakan ini ada ulama yang pakai yang ni saja. Ada ulama yang pakai yang ni saja dan ada ulama yang pakai yang ni saja. Ada yang pakai 2. Begitu maksudnya. Jadi saya adaptasi ke semua tu supaya kita terdedah dengan maklumat yang lebih banyak. Itu maksudnya. Jadi beza mungkin tak ada beza apapun. Itu je. Clear? Okay. Ya. Nak membersihkan dosa mengumpat lah maksudnya. Kalau ada kesempatan nak jawab tu panjang sebab bila tanya soalan tu dia membabitkan proses. Bila proses ni nak jawab panjang. Kalau ada kesempatan rujuk Tanbihul Ghafilin bab berapa? Ribah. Ialah bab berapa? Lapan belas. Tujuh belas. Tengok Tanbihul Ghafilin bab 17. 17 namimah. 17 tentang namimah. 16 lah ribah. Yes, 16. Dalam tu dia musannifnya menyebutkan kaedah macam mana kita membersihkan kesalahan ataupun dosa kita terkait dengan ribah. Dia berapa muka surat je boleh baca tak dah? 1, 2, 3, 4, 5.
5 muka surat aja. Ada pelajaran besar di situ. Nah, jadi kalau saya nak cerita balik tu satu pasal dia berbeza. Jadi panjang ceritanya. Rujuk nah. Tamyihul ghafilin. Tu ada tu. Kan? InsyaAllah. Ini benda-benda yang membantu kita. Saya atuk pengajian tu, budak-budak kita ni pun kitab tu sangat membantu semua. Ada jawapan semua. Persoalan apa pun hak ni kitab ni. Persoalan ni kitab tu. Benda hak kita berdepan. Wallahu a'lam. Habis. Tak apa. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin sayyidina maulana Muhammad wa ala alihi washabbihi ajma'in. Allahumma iftah lana futuhal 'arifin warzuqna fahman nabiyyin waj'alna min ibadika as-salihin. Allahumma ihdina as-siratal mustaqim siratal ladzina an'ama Allah minan nabiyyin was-siddiqin wasyuhada'i was-salihin. Allahumma rabbana iftah bainana wa bain qaumina bil haqq wa anta khairul fatihin. Allahumma a'inna ala dhikrika wa syukrika wa husna ibadatik. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna at-ta'wil. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna at-ta'wil. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna at-ta'wil. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallah.